Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kegiatan edukasi sajian isi piringku bagi ibu hamil nang dilaksanakan TP PKK Provinsi Kalimantan Selatan dalam rangka menumbangkan rekor MURI untuk pemrakarsa dan penyelenggara edukasi sajian isi piringku satu kepada ibu hamil ini diikuti sekitar 2.053 orang ibu hamil jelang tengah hari Kamis 18 Oktober 2018. Satu, dua. Kegiatan edukasi sajian isi piringku bagi ibu hamil nang dilaksanakan TP PKK Provinsi Kalimantan Selatan dalam rangka menumbangkan rekor MURI untuk pemrakarsa wan penyelenggaraan edukasi sajian isi piringku satu kepada ibu hamil ini diikuti sekitar 2.053 orang ibu hamil jelang tengah hari Kamis 18 Oktober 2018. Selain mendapat penjelasan tentang edukasi sajian isi piringku, bubuhan ibu hamil ini mendapatkan makanan berupa lauk pauk, makanan pokok, sayur-sayuran, wan buah-buahan. TP PKK Banjarmasin nang sangat mendukung kegiatan tersebut mengikutsertakan sebanyak 350 orang ibu hamil. Menggunakan 12 unit bus besar, bubuhan ibu hamil nang berasal dari lima kecamatan se-Banjarmasin itu berangkat dari halaman Pemko Banjarmasin menuju halaman perkantoran Pemprov Kalimantan Selatan di Banjarbaru. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah mengucapkan terima kasih atas kesediaan ibu-ibu berpartisipasi dalam kampanye mendukung pencegahan stunting di 1.000 hari pertama kehidupan bayi wan anak-anak kita. Ibu-ibu, hari ini terima kasih atas kesediaan pian seberataan berpartisipasi dalam kampanye mendukung pencegahan stunting di 1.000 hari pertama kehidupan bayi anak-anak kita, anak-anak Kota Banjarmasin, termasuk anak-anak pian nang bungas, nang ganteng, nang solih solihah yang kena lahir dari rahim-rahim pian, ya. Mudah-mudahan seberataan sehat dan anak-anak pian insya Allah akan menjadi anak-anak yang menjadi bagian dari kampanye kita memastikan anak-anak Kota Banjarmasin semuanya menjadi anak yang sehat. Ibu-ibu, ulun bepasan hari ini di Banjarbaru di arena pencapaian rekor MURI untuk gerakan isi piringku. Jadi kena pian dapat itu ya, dapat kayak bekal makan yang lengkap, menggambarkan dulu ada istilah empat sehat lima sempurna, sekarang kampanye gizinya pakai istilah isi piringku. Diitihi isi piringnya kena lah, diingati apa isinya, terus kena digawi di rumah masing-masing. Dipastikan juga anak-anak dan keluarga kita mendapatkan gizi yang seimbang. Kegiatan nang dihadiri Ketua TP PKK se-Kalimantan Selatan itu jua dihadiri Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Profesor Doktor Nila Djuwita Farid Afsaha Muluk, S.Pm. Menurut Nila Muluk, isi piringku itu berisi makanan gizi. Gizi itu kada hanya seberataannya berbentuk nasi, tapi boleh karbohidrat, nasi bisa jua diganti dengan gumbili, jagung, sagu, kacang-kacangan, wan lainnya. Sepertiga lainnya bisa sayur wan protein, sepertiga terakhir tentu harus makan buah-buahan. Nila Muluk menyatakan, banyu susu ibu itu kadada rasa masin atau manis. Karena itu disarankan pada waktu pemberian makanan tambahan, makanannya kada usah terlalu manis maupun masin. Juga sama anak-anak, Bu, ya. Saya lihat anak-anak kita nih, Bu, sekarang saya juga agak apa, melihat cucu-cucu, kalau saya cucu ya, saya udah lihat di mana ya makannya itu. Saya kira ini juga kita harus hati-hati. Semua boleh dimakan, tapi dengan seimbang, ya. Benar-benar seimbang kita perhatikan. Itu tugas ibu, Bu. Karena kalau anak kita nggak berhasil, ditanya, "Anak siapa itu?" Ya, itu anak emaknya. Nah, itu dia. Jadi kita memang bagaimana kita mendidik tidak gampang memang. Terus terang, sangat tidak gampang. Tetapi saya percaya ibu-ibu tentu ingin, sekali lagi, anak kita hidupnya lebih berkualitas dari hidup kita saat sekarang ini. Itu tujuannya. Karena itu kita harus mulai dengan gizi yang baik, mendidik dengan bagus, dan akhirnya ekonomi mereka akan menjadi sejahtera. Rangkaian lain dalam kegiatan tersebut adalah deklarasi ibu hamil se-Kalimantan Selatan yang menyatakan dukungannya untuk pencegahan stunting dengan edukasi penyajian isi piringku. Kami seluruh ibu hamil di Kalimantan Selatan berjumlah 2.053 ibu hamil. Pada hari ini, Kamis, tanggal 18 Oktober tahun 2018, berjanji, satu, melakukan pemeriksaan kesehatan paling sedikit empat kali selama masa kehamilan. Dua, minum tablet tambah darah dan makan makanan yang bergizi seperti yang dicontohkan Isi Piringku. Tiga, melahirkan di tempat pelayanan kesehatan. Empat, melakukan inisiasi menyusu dini dan pemeriksaan ASI saja kepada bayi sampai umur 6 bulan. Lima, memberikan makanan pendamping ASI sesuai dengan kebutuhan dan perkembangan bayi. Piagam rekor tersebut diberikan kepada Ketua TP PKK Provinsi Kalimantan Selatan, Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan, jua Dinas Kelautan wan Perikanan Provinsi Kalimantan Selatan. Baik, Museum Rekor Indonesia dengan bangga memberikan rekor MURI atas pemrakarsa dan penyelenggaraan edukasi sajian Isi Piringku pertama di Indonesia kepada ibu hamil dan disaksikan langsung oleh Ibu Menteri Kesehatan Republik Indonesia yang hadir di tengah-tengah kita. Diserahkan kepada Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Kalimantan Selatan, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Selatan. Selanjutnya akan diserahkan oleh Executive Manager Museum Rekor Indonesia, Ibu Sri Widayati. Dan MURI juga memberikan kepada Kepala Dinas Kelautan Perikanan Provinsi Kalimantan Selatan. Kampanye Isi Piringku digalakkan pemerintah untuk mencegah stunting wan kekurangan gizi kronis. Isi Piringku merupakan pedoman porsi makan sehari-hari dalam sapiring nang memenuhi gizi seimbang, terdiri dari 50% buah wan sayur, jua 50% karbohidrat serta protein. Stunting adalah masalah kesehatan di mana seorang bayi atau kekanakan mengalami hambatan dalam pertumbuhan, sehingga gagal memiliki tinggi badan ideal pada usianya.